Diolch Gareth a chroeso I ogoniant a gadeilan rygbi Africanedd yma, a Loftus Fersfeld. Ac wrth gwrs, y cwestiwn mawr yw, ai profi'n fynwent neu tarniad I obeithio yn y Llewod o gadw'r gyfres yn byw, gwneud ffalleolfan unigryw yma. Maen nhw'n dal I gredu y Llewod wrth gwrs a hefyd y milodd a'r filodd sydd wedi teithio I bendraw'r byd i'w cefnogi. Ond Gwyn, os angen mwy na ffydd a gobeith I heddi? Falle fydd Elin ar y felt uchel, dyw e ddim yn dod yn anos na hyn. Dau newid y tu ôl o'r prawf cynta. Byrne wedi nafu Kearney mewn yn ei le fe, a mi fydd I bellter cico fe yn holl bwysig. Fitzgerald yw'r llall ac I orffen unrhyw cyfle sy'n dod I gyfeiriad mae wedi cael ei cynnwys. Mae'n anodd credu ond blwyddyn yn ôl ar y maes hwn symudodd Jamie Roberts i'r canol am y tro cynta. Bellach fe yw gobaith mwyaf Llewod, ond unrhyw sylwedd ychwanegol mae'n cael dylai bylchau am ddangos I O'Driscoll neu hyd yn oed Mike Phillips. Yn y pac, Adam Jones I fewn I daweli'r bwystfil, Matthew Rhys I ychwanegu bwysau, Gethin Jenkins yn cwblhau reng flan o Gymru, Alun Jones yn neud lle I Simon Shaw yn fwy o bresenoldeb yn y pac. A beth am tîm a inisiodd y gêm wythnos diwetha yn Durban? Wel, olwg sefydlwg sydd ar y bocs, dim newid y tu ôl, ond fe welwn ni mwy o awydd rhedeg y bel ganddyn nhw heddi. Dim ond tair gwaith pasodd pin ar y bel yn y prawf cynta I gyd, bydd y Springboks yn fwy fentrus prynhaw yma. Dyw'r unig newid yn y pac ddim yn gwynhau y bocs o gwbl. Schalkberg yn ôl, a mi fydd e'n ben tost yn ardal y dacl. Nawth Matfield dwy'n 5 o tafliadau Matthew Rhys nôl ym mis Tachwedd, mae'n feistr yn y lein. A fydd y bist, bydd Tawer Ira yn rhedeg yn wyllt heddi. Diolch yn fawr Gwyn a Lyn, dyna ni felly mae'r llwyfan yn barod ar gyfer gêm pwysicaf y Llewod ar y daith I dde Affrica. Mae'r gêm hon yn allweddol I dynged y gyfres. Ydy mae'r cyfan yn y fantol yn Loftus Fersfeld heddiw. Yr ail gêm brawf rhwng y Springboks a'r Llewod yma ar S4C yn sydd wedi'r egwyl. Yn ôl I stadiwm Loftus Fersfeld yn Pretoria ar gyfer yr ail gêm brawf rhwng De Affrica a'r Llewod. A'r tîm sylwebu Gwyn Jones a Lyn Davies. Diolch Gareth, chwarae o red gyda'r galon, mae'r Gwyddelod yn tueddu I wneud. A'r capten Paul O'Connell heddi, felly'n gorfod trosglwyddo hynny i'r Llewod, a chwdi hyder a'i hysbryd yn uwch nag erioed o'r blaen. Siarp Barger yn ennill I hanner canfed cap ar o'r lleol. Dyma ni, y dyfarnwr heddi yw Christoph Berdos o Ffrainc. Dyma ni, yr ail o'r tair yn y gyfres o brofion. Allwch chi ddim a dychmygu y pwysau sydd ar y 10 ar 20 sydd ag unman I guddio ond o'n y cael crasboeth yma. Wrth I Stephen Jones, ymateb i'r chwiban a'r boca gyntaf I gyd o dan bwysau. Sgarmes unigol a welon ni yn y prawf cynta. O ddath a cais o ryw rhyw 70 metr ond wedi mynd i'r llawr y tro yna. Ond mae yna cicos am drosed yn credu yn y sgarmes yna. Advantage. And the advantage to win. Green 6 fingers in the eye area. 6 green, yeah. I can see it clearly, clearly fingers in the eye area. Yeah. 6 green. 6 green. The first penalty against Vika. Wel, dyna chi ergyd gynnar. Kaiser, yellow card. I think it's at least a yellow card is what this review. Okay, yellow card. Wel, Christoph Berdos, dyna'r orchwil gyntaf gan o fe yn y gêm yma. Y gŵr o Ffrainc, danfon y gŵr yma i'r call cosp o bosib. Wel, mi ddylai fe gael garden melyn. And after, you put your finger, I don't know exactly on the ice. Gŵr a arweiniodd y tîm mas, y newid o'r tîm, Schalkberger, arwr rygbi De Affrica, yn mynd i'r cell cosp. Amharu a llyged un o chwaraewyr y Llewod, nachu ergyd yn y funud gyntaf. Pa mor arwdd y cawl yw hynny? Wel, mae'n anhygoel. Dyma ni'r ail chwarae, cymwch llyged mas. Dyna fe ar y gwaelod, mae Rhysau wedi tynnu, mae mewn ar Fitzgerald yn ei wyneb e, dyna fe. Carden goch dyle hwnna fod. Stephen Jones yn sefydlu pethau yn y ddwy ar hugen. Nawr te, dyna dro ar fyd mor gynnar. Cadwch llygad, llaw Chwythberger yn mynd reit I lyged Luke Fitzgerald. Y meddiant perffaith yn y cefen. A'i hwn yw'r Llewod yn talu'r pwyth yn ôl wrth fferddio. Nag y wir. Mae yna gic-os bydd o'r beth bynnag. Jamie Roberts. Nag y ffigrediad gan Roberts. Ond maen nhw wedi ennill y gic-os beth bynnag. Maen nhw'n ôl am gic-os reit ar y dechrau. Triffwyd o bosib ar gael. Dyma'r lein, sylwch pa mor cywir yw'r tafliad.
Martin yn cael ei denu i'r blaen, felly mae yna le yn cefn i Wallace. Y captain yn gyrru mlaen. Stephen Jones, all lwyddo. All lwyddo, wrth gwrs. Ar y goriad perffaith. Gymaint i'r gwrthwyneb i'r wythnos diwetha. Pinar ddim wedi disgwyl ar ddechrau mor gynnar e hyn. Dyma'r ffordd maen nhw yn dechrau i'r cornel pella. Mike Phillips sydd o tanni. Eisiau rhywun i chwarae rôl y mewn o'r nawr. After the kick, behind. Yn amser. Ond, mae gwrdd hwn, mae gwrdd ymosod yn awyr. Nôl ar y Llewod ma'n pwysau nawr, a Carni yn ddiogel. Ac yn wych yn dianc. A dyma agoriad gan y Llewod, popeth yn mynd i ffordd nhw ar y foment. Yr ail feddiant cyflym, Mike Phillips wedi gweld Stephen Jones. Tommy Bower, gefnogaeth, wrth Gethin Jenkins, pwy sy'n nesa? O, dyna dreni, mae'r bas wedi mynd mlaen. Chwarae'r fantes mae'n neud o'n ôl newn i am y sgrym. Wel, dyma'r Llewod wedi ateb pob cwestiwn. Wel, oedd na hanner cyfle fyna, wel, mae Matfield mewn i peth yma ein taflu ergydio, maen nhw gyd yn dod ar draws. Wel, na chi ddechreuad, mae'r bocs wedi cael ei siglo. Siarp bant o'r ca, maen nhw gyd yn heidio at y frwydr yma. Wan Smith yn taflu ergyd, os bosib rhywun arall yn mynd. Maen nhw wedi cael ei siglo. Dwi ddim yn licio fe. Ar ei holi. Dyna'r Llewod wneud yn well, gewn ni weld. Matfield mewn am o Driscoll salwch, a mewn amdano fe, ddim eisiau ei gwybod, y chwiban wedi mynd. A wedyn Porter, dwi'n meddwl mae'n bell o unrhyw ffrwgwd. Wan Smith yn taflu bwysau i fewn. Tom Croft yn ymateb, yn ddigon positif. Connell ar meddiant. Jones a Jamie Roberts, dau yn i'w warchod, fel ddech chi'n ei ddisgwyl. Y dyfarnwr yn gweiddi ar nhw fe nôl. Yn Bill Gloyd, dyna'r pwth mae Jamie Roberts yn rhoi i'r tîm. Phillips ddim ond yn dod â gyswllt ar hyn o bryd. A bas yn wych. Carni a dyn yn ryd. O, cer yn hwn ffordd, Robert Carni. O, dyna goriad. Mawna yn anhygoel. Wedi ennill i le, fel cefnwr y prawd hwn. Wedi ateb pob cwestiwn yn barod o fewn y munudau agoriadol. Rob Carni a'r cais agoriadol. Talwch dwylo a hyfryd gan Stephen Jones fan hyn. Yn y dacl, dadlwytho, mas trwy drws y bac. Ar awgrym o bas. Stein yn ei brynu e, a Carni yn ei orffen e. Dwylo Stephen Jones yn wych fyna, wedi tynnu dda i fewn tuag ato fe. Gwyro tu fewn, gadael i Stein ei penderfyniad, nath yr penderfyniad anghywir. Calon Stephen Jones ar y garlam yn ymwybodol bod wedi chwarae'r rhan allweddol yn y cais nawr te. A wedi llwyddo a gol gosb yn barod nawr yn ymateb a throsiad. Allai'r dychiad fod yn well, Gwyn, allai fe fod yn well. Dim o bosib. Dwi'n hofio'r cyfraniad Jamie Roberts i'r Bill Gloi a ddath mas o'n Stephen Jones. Mae'n gorfod cymryd y clod am honna. Fe nath Carni yn wych ar ôl hynny. Fe ath e am y lein gyda mwy o pendantrwydd na wnaethon nhw wythnos diwetha. A Nel Matthew Rhys yn berffeth hyd yn hyn. Bydd y pwysau yn dod wrth Matfield. Allwch chi fentro. Dyna fe wedi colli'r un cyntaf. Wedi amseru yn berffeth. Yn gwybod yn gwybod beth oedd yn digwydd. Eddie Jacobs, gwaith da ganddo fe. Ond y bas wedi rhyngipio gan o Driscoll. Carni eto yn dangos bod trad ysgam ganddo. Pwy sy'n ag ynta? Ar yr ysgus. Gethin Jenkins. I sicrhau'r meddiant. Connell yn cario tri. Phillips a Jones. Driscoll yn lledu. Cyfle i Hazlitt fan hyn. Gwaith da gan yr wythwr. Angen 2 neu 3. Mae'n dal i fynd. Hwna di gosod. A Jones i fewn yn safle'r mewnwr. Jenkins yn safle'r maswr. Yn anodd credu pa mor rydd yw'r gêm yn diwedd. Mae'n rhaid ailgylchu fan hyn. Oedd y boys ychydig bach yn rhy araf. A dyna'r broblem fi'n credu pan fod y gêm mor rydd a hynny. Mae'n rhaid i chi wneud yn siŵr bod chi ddim yn ynysu y dyn sy'n cario'r bêl. Gethin Jenkins ath cario'r bêl i mewn, ond oedd eisiau help arno fe. Oedd Bismarck Duplessis yn plygu am y bêl rydd. Tro cynta, i ni weld y Springboks lawr yn yr ardal yma. A dorf yn ymateb i'r gwrthwyneb iddi gilydd, cefnogwyr y Llewod. Ie,
Dim ond hoff o'r olygfa yna. Ond geith e ddim ware yn y trydydd brawf ar ôl tystiolaeth fideo. Duplessis yn berffeth. Hediad gan JP Peterson drwy bawb. Nawr te allai fynd rownd tu ôl a pist. Wel, mae hwnna yn rhy hawdd yn yw e. A cyfan mor syml. Bron allai gwneud hwnna ar y maes ymarfer. Wel, e wedi cael ei baratoi a'i ail baratoi tybiwn ni. Beli gwt y lein, tafliad gloi falle, dyna fydd oedd y gyfrinach. Rydw Pri yn dod rownd yr ochr dywys, sylwch. Dyna fe, a wedyn, wel, fe gamodd Wallace i fewn, fe arosodd Fitzgerald mas. Cam ddealltwriaeth rhwng y ddau, mae rhaid yn nhw cydweithio. Wallace i fewn, Fitzgerald mas. Fe ddath y bwlch i Peterson, o ddim eisiau ail wahoddiad arno fe. Edrych agoriadol y maswr tuag at y pist. Gŵr a gyfrannodd 3.10 yr wythnos diwetha. Wel, mae hynny yn anodd credu. Ond mae'r bwch yna yn aros yn 5. Dyma'r symudiad hyfryd, tafliad gloi, sylwch mae'r rengol felly mas o'r gyn. A dyw Pri yn redeg ac Wallace. Ongl hyfryd gan Peterson, ond mi ddylai'r Llewod wedi atol hwnna gymaint yn rwylach. Wrth i'r dorf cynnal llef, mi eisiau pêl saff yn hyn. Wedi gordaflu, ond mae'n nôl ar ochr y Llewod. Phillips a Jones eto, mae yna wagle mas fyna. O Driscoll a dadlwyth a Jones yn ôl rhedeg. Dim rhyw le mawr i Tommy Bow. Wel, y gyfarnwr hyd yn oed yn y ffordd. Mae yna dempo i chwarae'r Llewod. Mae nhw'n ailgylchu'r bel yn gymharol rwydd. A dyna pan maen nhw'n gallu wario patrwm o ailgylchu lot o egni. A maen nhw'n moyn signo egni y Springboks er bod nhw'n wario lan fan hyn ar y felt uchel. Eisiau'r bel na nôl serch hynny. Phillips eto yn gwely gyfle fel y gnath e wythnos diwetha. Dim cais dro hwn, ond ennill tir a gosodiad perffaith. A cadw'r amddiffyn yn onest. Ar y melon sgarmes. Wel, mae yna cam sefyll fyna dros bosib. O, mae e drwodd! Wel, dim ond glynu wrth yr esgyd. Os na le yn Llydan, dim fan hyn nôl fewn am gig gosbeth. Bynnag, ar ôl yn ymwybodol o hynny os bosib. Wel, oedd na hanner cyfle fan hyn. Wallace, nath pigo am mynd. Dyna dros e, Duplessis yn cam sefyll. Oedd e o flaen y dro dôl. O'n i'n meddwl Wallace bron trwodd fyna. 15 munud wedi mynd a Stephen Jones yn ychwanegu triffwyd arall. Wel, yn diwe wedi cael agoriad, yn diw'r Llewod wedi cael agoriad. Calanogol llwyr. Sgrym cynta'r gêm. Reng flaen o Gymru sy'r cyfrifoldeb. O daweli'r bist, mi tawer i'r pen pella. Beth fydd y fel tro ma? Wel, dwi'n lawer mas o fyna, cic Pinar ar llet draws yn wych. A gic a chwrs o Peterson, nawr mae'n beryglus. Fitzgerald yn neud yn wych, ond sgrym y Springboks fydd hi o 5 metr. A dyma chi bwysau, unwaith eto, ar y Llewod. Oedd hi'n gic hyfryd yn dod i. Sgrym perffaith dron a bod, bod y Llewod wedi dal i dir i bob pwrpas. Wedi cael ei droi rhyw ychydig ar gic y tu ôl i'r amddiffyn. Pwri Dyw Pri, wel wedi mesur hwnna berffaith. Mae'r blwydd yn dod o'r eistedle i'r bist i wneud ei waith. Ond mae'n cael ei wrth sefyll, mae'r rengol blan lan. Cic osbi'r Llewod! Mae cefnogwyr y Llewod fel un wedi codi yn yr eisteddfod Llewod o amgylch y maes yma, fel petaid wedi ennill y gêm. Ennill sgrym yn unig oedd e. Wel, sgrym, ond pa mor seicolegol bwysig oedd honna. Yn enwedig ar ôl wythnos diwetha. Pam na wario nhw Adam wythnos diwetha, tybiwch chi. Adam Jones mewn am ei waith yn y sgrym. Sylwch y pen pella, mae'r bist a Duplessis wedi cael ei hollti gan y brop o Abercraf. Mae'r reng blwydd lan. Ond ych chi wahaniaeth yn y sgrym mewn wythnos. Y Llewod yn troi, ddim mae rown, mae rhaid ail sgrymio. Wel, niw'n andrennu. Berger yn dod o unlle i'r yngypio pan oedd y cyfan ar y chwal i'r Springboks. Mike Phillips i mewn i'r Uchafbwyntiau, ddim eisiau ail wahoddiad o dde. Iwan Smith, y mentro. Wrw rhywfaint o dwll yn y mir am ddiffynol na. Ond
John Smith yn aros yn llonydd, dych chi'n gweld na'n aml iawn. Does na ddim bwrlwm, does na ddim momentum gan nhw ar hyn o bryd. Ond Llewod i dwyni, mae'n gyfle wrth ymosod os bosib. Os na le mas yn llydan yw'r cwestiwn mawr. Matthew Rhys yn meddwl am well o fintro. Gosod ni yn dyn. Wel, os gall Mike Phillips wneud yn well. Pas wych gan O'Driscoll. Luke Fitzgerald. Y bas o! Y dacl mor allweddol gan yr wythwr sbys. Ailgylch chi'n gloi, mae rhaid bod yna cyfle fan hyn. Phillips O'Connell oedd angen pas o bosib. Ond mae'r Springboks wedi dod nôl i'r llinell. Jones eto. Lle i Fitzgerald. Mae angen cymorth cyflym. Wel, mae pwysau ar y ffrol nawr, mae rhaid cael pwyntiau ar ôl y pwysau yma. Pwy sy'n fynd ar y llinell i Nionsydd? Cadw disgybliaeth nawr, mae rhaid cael kick-offs bos nad yw'r cais yn dod. Carney, chi'n gallu gweld y llinell bimp mor agos. A Phillips eto yn gwahodd yr hedwyr. Os nad ddigon yno, allan nhw warchod y bel yna. Maen nhw wedi gosod i'n berffaith. Phillips, a oedd e'n meddwl am y ffug bas a hyrddi ar ei hunan. Mae e wastad yn meddwl am y ffug bas yn dweud. Ond fe basodd e tro na nawr, mae pethau wedi rafu rhyw lawer. Rhaid nhw bod yn ofalus fan hyn. Eisiau siarp arnyn nhw. Dyna beth mae Heislip wedi dod o amgylch. Eisiau mewnwyr arno hefyd. Sean galw rhywun bach o gymorth. Defnyddiwch chi, mae fe berdos. Sean wedi cael ei ynysu, mae wedi cael ei ynysu. Ond yn credu bod y Llewod i llwyddo i gadw i afel arni. Cynyddu mae'r pwysau. Ymylu ar gam sefyll mae'r Springboks wrth i berdos i argymell nhw i fynd nôl. Chwarae mantes o bosib mae'n neud. Nag y wir. Marcy Jones eto. Jamie Roberts am unwaith. Ddim cweit ar garlam. Ddim cweit mor effeithiol. Os na'n gol adlam i ddod, rhywbeth byddai pwyntiau bwysig fan hyn. Mae rhaid i Llewod cadw'r dwyster i fynd. Jones gol am gol adlam. Oedd ddim angen gofyn oedd e. Oedd ddim angen gofyn. Wel ar ôl yr holl pwyso, y cyfnod hir, oedd rhaid cael pwyntiau. A dyna le mae hen ben, maswr profiadol. Mae'n gallu neud y pethau iawn, y penderfyniadau cywir. Agosau at yr egwyl, oedd eisiau pwyntiau ar ôl y cyfnod yna. Stephen Jones, pwyll biau, nôl yn y poced. Mor rwydd a licwch chi. 39 o funudau o oruchafiaeth pur gan y Llewod, ond am eiliad gan Peterson, rhaid gorffen mewn ffordd hyderus. Dyma'r cyfle o Driscoll a Jones. O, mae hwnna'n anffodus yn diwedd. Jamie Roberts yn protestio. Wel, dwi ddim yn anffodus, mae wedi'n gwneud yr un fath o symudiad wythnos diwetha gan hwnnw i gosbi y tro na. Ond rhaid i Jamie dynnu'r i linell nôl rhyw ychydig. Cilchio fan hyn, sylwch. A Eddie Jacobs yn mynd am Roberts, oedd e'n gwybod bod y kick-offs yn mynd i ddod. 11 pwynt yw'r bwlch ar hyn o bryd. Steen o dros 100 metr. I dynnu hwnna nôl rhywun bach a chic ola'r hanner. Parfer oedd e'n canolbwyntio am hir amser. Mae'n fynydd o gic. Boes bach, dyna chi gic. A'r boca ar cefnogwyr ar ei drad, ryddhad, llwyr iddyn nhw, reit ar eiliad o'r hanner gyntaf. Ond dyna chi hanner. A'r Llewod wedi chwarae hwnnw yn hanner y Springboks ar mwyaf amser wedi sgorio drwy Rob Carney. Stephen Jones yn cicio'r gweddill. Ar yr egwyl felly, mae yna 8 gan y Springboks. Mae yna 11 gan y Llewod. Y Llewod wedi sgyrnygu danedd yn ystod yr hanner cyntaf yna. Maen nhw wedi ymosod o'r cychwyn cyntaf ac yn heiddialon ar y blaen ar ddiwedd y 20 munud agoriadol. Yr ail hanner i ddod wedi'r egwyl. Croeso nôl i'r Loftus Versfeld yn Pretoria, sgôr ar ddiwedd y hanner cyntaf. Y Springboks 8, y Llewod 1 ar 15. At yr ail hanner rwan, a'r tîm sylwebu, Gwyn Jones a Lynn Davies. Diolch Gareth, wel, dyma chi broblem i'r gŵr yma. John Smith wedi torri sawl record fel capten de Affrica yn heddi. Felly ambell i beth fynd ar y chwal. Mae yna 20 munud yn weddill. Oes yna benod arall ar fi'n cael ei ysgrifennu yn hanes y Llewod. 8 pwynt o fantes ganddyn nhw'n barod. Y dacl ddim yn anghyfreithlon, mae Christoph Berdos. So Mike Phillips felly yw'r cyntaf i'r rhoi'r Springboks ar ei sodle. Os ydych chi fentro bod yna 10 munud, cwarter awr, tanbaid yn aros i'r Llewod. Mae rhaid i'r Springboks i fwrw nôl.
Dim oddi ar y dwylo, dwi ddim yn meddwl. Oddi ar y coesau oedd hynna. Rob Carney, a chenaid o ryddhad yn un i deimlo. Wrth i Stephen Jones gwneud gic eto. Ddim lot o neb yn cwrso'r cicau yma, mae lot o amser dyfryd i'w pri i benderfynu be mae moyn wneud. Gwarchod y bel na, cymorth i Carney sydd angen nawr. Hwnnw yn pwyllo am eiliad fach. De Villiers oedd mewn yn gynnar. Phillips i a hi, eto, ddim yn meddwl am ledi. Mae rhaid iddyn nhw just peidio cico yn gwbl ddi-gyfeiriad. Mae cyfle i Springboks i edrych i fyny, mae yna gymaint o amser gyda nhw. Mae bron nôl i'r ping-pong. Carney wedi gweld bod yna wagle synhwyro, bod yna wagle yn diwedd synhwyro'n dda, yn diwedd yn afrea. Dim un yn bod ar cic i'r ffasiwn i'r cornel weithiau, ti'n mo. Dwi'n gwybod bod y Llewod ar y cyfan ddim yn dewis y dacteg yna, ond o ddim byd yn bod a rhoi pwysau ar y gwrthwynebwyr. Y Springboks sy'n cwrso'r gêm yma. Matfield mor gyfarwydd a rhoi pwysau ar gwir eraill. Nawr te, a Shaw ac O'Connell rhoi pwysau. Na wir, Joan Smith a Matfield. Wel, Berger, croeso i'r ail hanner. Parodd e ddim yn hir yn yr hanner cynta. A gafodd e dacl a hanner tro na. Os na wrth ymosod, neu nôl ar gic yna. Carney, dath o honno i'r cornel. Gath na bwysau gael ei roi fan hyn. Mae Roberts ar ei ffordd a Bow. Springboks. Eryth nhw'n dda i ymgynnull y gwarchod y bel. A Duplessis yn chwarae'r mewnwr ac Eddie Jacobs. A nid y gic o'r air. Fortunis braidd yn gwthio Luke Fitzgerald nôl. Mor belled â hynny yn nwy ar 20 ei hunan. Mae eisiau pellter ar y gic yma i roi cyfle i'r tîm ddod nôl, ond mae wedi adlamu, felly cyfle i'r Llewod ail drefnu wrth i Stein redeg ar Adam Jones. Glynu am i fywyd y gwrw Abercraf. Matfield ac O'Connell. Dyna chi, glandarddar mewn iddi gilydd. Y priau nawr ydyn nhw'n mynd i ledu. A'n bosib bod yna wr yn rhydd fan hyn. A'i hwnna'n y penderfyniad iawn. Nag e wir. Heaslip yn draws yn gwarchod yn dda fyna. Mae'r bel mas yn ôl Berdos. Mae'n ôl ar Llewod. Maen nhw'n goroesi'r munudau cynnar wrth i Springboks taflu popeth atyn nhw. Jones a Carney. Y Cymro ar Gwyddel. Ond yw'r bel na'n gwrthod yn llwyr yn mynd dros yr yslys. Franz Steen eto. Mae yna well. Oedd hwnna flan. Boes bach. Mae Gethin Jenkins mas o bosib. Wedi anafu hunan fyna. Mae Tawirian yn meddwl am rhedeg am eiliad, ond eto oedd y dacl mor bendant. Duplessis. Mae Gethin Jenkins ar lawr o hyd. Eddie Jacobs just yn dal y bel am eiliad fach. Gobeithio deni'r amddiffyn, ond Croft yn gall iawn. Cymryd i amser. Wel, nid yr bachwr i chi moyn yn y safle hwnna. Ond am unwaith y Springboks yn ar y bach yn adeiladu. Ydy hynny'n golygu bod yna le mas yn llydan i Habana. Na yw'r ateb o David Wallace a thacl anferth. Dwi'n rafu'r bel, ond mae rhaid i'r chwaraewyr y Llewod dod nôl lot lan yn llinell amddiffynol yn gloi. Mae'r gêm yn gyflymu. I ni wedi sôn gymaint am pa mor anodd yw eich chwarae lan ar y felt uchel. Mae'r awyr mor denel am yn hyn. Mae'r ysgyfaint yn llosgi wrth i'r ymdrech mynd ymlaen. Berger am y tro cynta. Heaslip. A llygad barcud arno fe. Dim cam sefyll byddai'r dyfarnwr. Dyn nhw ddim yn mynd unller hyn o bryd. I colli'r bel. A bas gyflym wrth Croft. Nid Shaw oedd y gwrwch i moyn mas yng nghanol cael. Ond yn ddigon cryf ac yn ddigon call i gymryd y dacl. Phillips a Jones eto. Mae yna'n cyfnod hir iawn o chwarae. Sylwch bod yna dal triniaeth yn mynd mlaen i Gethin Jenkins yng nghanol y cael. Steen ar y ddwy ar hugen. Cyfnod hir iawn o chwarae, fyna ddau dîm yn ymdrechu. Time off. Gethin Jenkins. Mae'r gwad yn llifo, mae'n amlwg mae wedi cael ergyd yn y dacl pan bwrodd e o Driscoll dwi'n credu. Habana oedd ar rediad. Oedd yn credu oedd pen Habana rwng pen o Driscoll a Gethin. A Gethin sydd wedi dioddau mwyaf.
Wel, mae'r Llewod, dyn nhw'n moyn doi Brawf mas o'r gêm, mae hynny'n creu problem fawr iddyn nhw. Ar y llinell fantes, Stephen Jones. Becker yn gorfod bod yn ofalus. Wedi derbyn y garden felen ar hynny'r cyntaf. Cer Tom Shaw. Cer mor belled y gallu di. Matfield yn aros yn ei le. Ddim yn hasti o gwbl i fynd i roi cyfle i'r Llewod i ail-ennill y bel yna. Capten John Smith a Llewod wedi colli ben. Wedi rhoi cyfle i'r Llewod i mynd ymhellach ar y blaen. Danny Rousseau yng nghanol pethau newydd ddod i'r cath. Mae'r bel dal yn y ryc, mae'n amlwg fyna. O ddim hawl y Smith i mynd amdani, mae e'n anghriadadwy. Kick-off by'r Llewod. 1 pwynt ar 10. A Stephen Jones wedi cyfrannu i ymdrech y Llewod hyd yn hyn. Allai ychwanegu. Doedd ddim angen gosod y cwestiwn. Dim pwysau gyfeiriad y Llewod, ond mae'n rhaid am ddiffyn. Mae'r bwlch na di agor fel y môr coch. Brian Habana. Pwy arall? Dyna chi gais gwych arall i'r Springboks. Wel, fes gyda'r JP Peterson gais yn yr hanner cyntaf. Habana nawr sy'n taro nôl, a maen nhw ar ben i byd. A'r amddiffyn o'r cymal cyntaf sydd wedi gwegian dros y Llewod. Mi oedd hi'n symudiad hyfryd. Yn denu nhw i fewn, mae'r sgrym yn dda. Eto'r mewn o'r o, na'r redeg hyfryd fyna, gwrdd redeg. Oedd y amseriad y bas at Habana yn berffedd. A trosiad wedi wrth Monstein yn gywir hefyd. Nawr te, dyma chi Ornest. Wel, cam daflu ddath ar sgrym, arweiniodd at y gais diwetha, mae eisiau bel cloi, bel cadarn, dim byd yn bod ar honna. Nid y bel mwyaf saff, ond Mike Phillips o dan bwysau. Mae eisiau helpu bach nawr. Mae'n siŵr os oedd llaw Matfield yn agos iawn i'n wyneb Mike Phillips. Mae'r llanw wedi droelyn. Stein ar gic. Carney wedi bod mor ddiogel hyd yn hyn. Fitzgerald yn neud yn dda. I warchod eiliad, mae'r cefnogwyr ar ei trad, yr ai lleol. Oedden nhw'n ennill y meddiad fan hyn. Mae'r fantes am yn ei fynd iddyn nhw. Yn cadw i frwydro mae'r Llewod yn ei wneud. Triffwyd ar gael fan hyn. Allwch chi ddim credu y traws newidiad yn yr eisteddle. Wel, wedi cymryd ein gloed tra fod triffwyd yn y fantol. Mae rhaid i'r Llewod cadw nhw mas nawr. O, mae wedi colli'r bel. Wedi colli'r bel. Mike Phillips. Cadw'r y ben. Stephen Jones. Dyna chi waith gwych. O, mae hwnna. Nawr te, wedi'r gefnogaeth yno. Llewod, oedden nhw wedi cadw, oedden wir. Maen nhw wedi cadw i rhywsyd neu gilydd. Mae hwnna'n anhygoel. Diolch byth am hynny. Diolch byth am hynny. Stephen Jones yn feiddgar yn mynd am y rediad. Cael gwared o'r pwysau. Yn falch i gael y cyfle i gicio, nid y gic orau o gyfeiriad y maso o Gaerfyrddin. Stein y cefnwr, mae yna wagle fyna. Fe nath Jamie Roberts yn wych. Synhwyro troi i gafel, glynu, gosod y cyfan mewn un gweithredon. Wel, oedd eisiau mwy o gefnogaeth arno Jamie. Fe nath e'r waith caled. Oedd eisiau symud e'n gwynt na hynny. Wel, Siom eto o Driscoll wedi mynd. Nawr mae Jamie Roberts yn mynd. Mae'n dynau nawr yng nghanol cad os y Llewod. Monstein. O, dyna chi fynydd o gic. Dyna i chi fynydd o gic. A'n ateb pob cwestiwn. Ma'n yn ôl o fewn un. Dyma chi Ornest yw hon. Mae hwn yn safle da
dim pwysau yn y sgrym. Mike Phillips i'r rhedeg yng nghanol ca. Tommy Bow i fod sefyll y dacl gynta. Cam sefyll ar waelod y sgrym os bosib. Mae yna gam sefyll Lee yng nghanol ca. 6 Schaltberger oedd yn cam sefyll. Kick-off bydd mynd i fod o flaen y pist i'r Llewod. Reit o flaen y pist. Wel, mae'r gêm yma, dos na ddim sgript i gael. Maen nhw wedi chwalu hwnnw o'r dechrau. Dyma ni'r Llewod, mae yna cam sefyll o Schaltberger o bawb, wel oedd e millti'r bant yn dod e. Ond y gêm mae wedi cael. Stephen Jones ar cyfle hwn i'r rhoi'r Llewod nôl i 4 pwynt ar y blaen. Dyna ni, Paul O'Connell, allu di gynnal hyn hyd y diwedd. Dyw'r Llewod ddim wedi bod o dan mwy o bwysau nag yma nhw yr eiliad yma. Ond am eiliad fach, De Affrica yn neud cawl o bethau. Yr ail osodiad. Ffwri ar draws mwyn amlaen. A drefnu'r amddiffyn mor bwysig fan hyn. Dacl o dechau gan Odgar a trona. A hwnnw wedi anafu erbyn hyn a parhau. Mae'r momentum i gynyddu fan hyn wrth i'r capten Smith fynd i'r llaw. A allan nhw wrth sefyll y broblem a mae yna wir yn rhydd fan hyn. Fe allan y gais sydd ddod fan hyn. O Gara ddim ar dacl. Oeddi hwnna'n gais. Oeddi hwnna'n gais. Oedd yn amdangos fel na i fi. Jack Bwri. Eiledd yn y canol. Dwi'n credu bod wedi wneud i. Oedd hi'n ymdrech a hanner. Y trydydd dyfarnwr fydd yn penderfynu. Can you hear me? Stewart Dickinson. Yeah, can you check? Os na rhywbeth yn cyffwrdd ar ystus. Dim o'r ongl yna. Yr ongl o'r tu ôl yw'r ongl bwysig. Dyma'r un falle. I ni mynd llun o'r llun. A does na ddim byd y fi weld sy'n cyffwrdd ar ystus. Mae Jacques Fwrdi wedi cyflawni gwyrth. Dyna chi, mae'r lle. Wel, wedi newid. Ornstein. Fe fydde fe'n ergyd nawr fawr pe bai yn llwyddo o hon. A goresgyn y pwynt na o fewn cyrraedd. A goresgyn y triffwynt cymryd yn o'na. Wel dyma'r cais. Nid y dacl yn gryfa fan hyn yn y lle cynta gan Ronan O'Gara. Dyna'r broblem fwyaf. Llewod am gymryd mantis o dwyllor gwrthwynebwyr yn yr ail ddechrau. Stein ar gic. Shane Williams yn gyffyrddiad cyntaf. Beth all y dewin bach i wneud. Dim ond mewn i Heinrich Brwso. Ond Williams wedi gosod un yn berffaith. Jones yn cyfle i ganol ca. A bas fach yn un bert. Defnyddiol iawn. Anodd gwybod ar Llewod nawr, maen nhw'n 3 pwynt ar ei holi. Ond mae eisiau i gadw'r gyfles yn fyw. A mae yna gic-os, mae'n credu am dacl uchel. Y dacl ar Stephen Jones yn uchel. 3 pwynt am y gêm gyfartal. Dwi'n credu bod rhaid mynd amdani. Mae rhaid mynd amdani. Oedd e ddim yn ymddangos mae'r wael a hynny. Na chi dacl Heinrich Brwso. Na chi argraff, mae un gwrdd i gael am eilydd sy'n dod i'r car. Shane yn trio popeth i wneud gwahaniaeth. Na chi dacl. Oeddi Stephen Jones wedi gwrthsefyll mwy o bwysau na hyn erioed o'r blaen yn ei yrfa. Mae hwnna'n gic rhyfeddol, mae hwnna yn gic wir. Mae nhw'n rôl, allwch chi credu'r beth. Y harddiad ganol ca, am osod safle, am gol adlam, unrhyw beth i ennill y gêm. Fran Steen yn dadbwytho i Eddie Jacobs, Shane Williams, yna chi dacl allweddol, mae hwnna'n rhydd, allan o gystadlu, pas wyllt, wedi'r gol adlam mlaen fan hyn, nad i wir, mynd am... Mae Ornstein ddim cweit yn siŵr lle roedd mynd, Stephen Jones ar dacl. Mae pawb yn sgrichen. Mae Stein nôl yn y poced.
Mae'n nôl ar hanner ffordd jyst a bod. Mae eisiau mynd am y gol adlam. Dyma'r eiliad. Munud a hanner yn weddill. Maen nhw'n amyneddgar. Maen nhw'n fodlon. Just symud y chwarae ar draws y maes. Eisiau pwysau. Dyna nhw, mae'r ddwy yn nhw'n ôl. Mae'n opsiwn naill na'r llall. Dos bosib taw Stein i'r dewis. Tafira yn dod i helpu i gapten ar draws. Yn ar y bach, dyma ni! Bydd yr ymdrech yna yn aros yn ei gof byth bythoedd. Falle wedi ennill y gêm, falle gŵr yma i llad i gobeithio nhw. Lawn mor belled a phosib, Rob Carney, dyna chi gic. Dyma chi safle o bwysau, a gŵr a fethodd ar gôl adlam. Beth yw'r cam nesaf? Pwy sy'n ôl yn oer? Cwestiwn mawr. Yr hen ben Ronan O'Gara. Hanner munud sydd ar ôl, mae'n rhaid rhoi hwn dros yr yslis os bosib. Lan dros yr hanner ffordd, allai gystadlu. Wel, yn methu credu bod wedi cael ei cosbi am dacl yn yr awyr. Oedd e ddim cweit yn siŵr le oedd y bel, oedd falle ddim yn siŵr amdani. Mae Paul O'Connor methu credu ddi. Hon i ennill y gêm. Mae'r lle wedi mynd yn wallgo. Mae'r Springboks nid ond wedi ennill y gêm yma, ond wedi ennill y gyfres yn erbyn y Llewod ar ôl ymdrech mor ddewr. Mae'r adwedd yn anhygoel. Anghydarnau yr Affricaner yn y funud ola un, yr eiliad ola un. Maen nhw wedi ennill buddugoliaeth hanesyddol fan hyn. Ronan O'Gara methu credu'r cyfan. Ond mae'r gyfres y munud Springboks yn o'r y blaen o 2-0 erbyn hyn. A sgôr terfynol fan hyn, De Affrica 8 ar 20, a Llewod 5 ar 20. Alla hi ddim fod wedi bod yn fwy creulon. Y prawf a'r gyfres yn cael ei cholli gan gic ola'r gêm. Yr eilydd Môn Stein ar hoelen olaf yn arch y Llewod. A De Affrica yn talu'r pwyth am yr hyn a ddigwyddodd nôl yn 97. Yr ymateb i gyd wedi'r eglur. These guys seem to find victory in the darkest of rooms, no matter what the deficit is after a start like that, Kat. Not many teams would have come back from one man down, 10-point handicap, and I'm just proud to be a part of these guys. Croeso nôl i'r Loftus Versfelt gorfoledd i De Affrica, gwewyr i'r Llewod. De Affrica yn ennill heddiw ac yn ennill y gyfres. Yn cadw cwmni mi rwan, mae cyn asgellwr y Springboks, Brighton Pulsar. Now, we thought the first test match was exciting. That was even better, and the Springboks today proved what a good side they are. Yeah, I mean, this is the character of a world champion side, you know, to come back. I mean, the British and Irish Lions, you know, they will kick themselves. It was absolutely just you know, so sad for them to come out with a lose this game. But good character shown by the Springboks. You know, they kept their cool. They weren't in control. They weren't in the match at all after half-time, and somehow they managed to sneak it back. Initially, it looked like a complete role reversal from last weekend. Yeah, absolutely. I thought, you know, Ian McGeegan and his coaching staff did really well to work on their shortcomings last week. The scrums were perfect. I mean, a guy like Rob Carney came out and played a blinder. And unfortunately, the last 20 minutes, I don't know if it was the altitude, I don't know if it was injuries, but somehow, you know, the box came back. The try that Brian Abana scored for me, I thought, was the injection the Springboks needed. Yes. And they responded well. And Jock Fourie came on, Mone Stein, you know, all guys with quality. And they just come in to put in the killer blow. And perhaps the Lions deserved a draw. At least that would have kept the series alive for next weekend. Absolute heartbreak for the Lions. You know, I really feel for them. They came out, they need to lift their heads high. You know, they can keep him high tonight. Unfortunately, it's a lose. But next week, you know, I don't know what's going to happen next week. But it's a pity that they lost today. But, you know, well into the box for winning this one. Brighton, thanks for your company and congratulations on today's performance. Thank well you. done. Thank you. Wel, dyna ni felly, dyna ymateb o gyfeiriad De Affrica. Dowch ni rwan cael clywed ymateb siomedig, mae'n siŵr gen i, gan y Llewod. Hanner cyntaf wrei ni'n dda iawn, ond pob clod i De Affrica yn ail hanner. Wrei nhw gêm tymach wahanol, lleid nhw'r bel, ailgyrchu nhw'r bel yn fwy gyflym, achos nhw'n lot o problemau ni, ond o safbwynt y Llewod, mae pob un yn hynod ysmedig i colli'r gêm, oherwydd o'n i'n teimlo fel nilyn ni digon i ennill. Nhw un tîm gorau yn y byd, a pob clod i'r boes ni wedi rhoi ymdrech enfawr mewn.
ond mor creulon yn diwedd i jyst i golli fel a, sy'n mot golli os nhw'r well tîm, ond da cic fel a, mae'n siomedig iawn. It's been 6 months since I got the try for the Springboks game, so it's good to be on the score sheet. I think the backs did really well. Myself, JP, and Jock Fourie getting over the try line, and that was special. The forwards laid the foundation for us to attack from, which we didn't really have last week, and we found it tough in the first half. But once we got going in the second, it was really good to cross that whitewash, especially at Loftus. Oedd yn anodd yn ail hanner, gyda ni lot o anafiadau a collon ni ffordd tymau bach. Yn wedig yn y canol, mae'r ddwy cnolwr wedi bod yn gwych ar y taith yma, so oedd e'n siomi colli Jamie a Brian, ond fel am pethau mynd, ond pob clwr i'r fainc hefyd, roi nhw agwedd arall i ni. Wrth gwrs, mae wedi bod yn siom fawr, achos mae'r daith mewn ffordd, mae'r gystadleuaeth i raddau yn dod i ben, mae'r gyfres drosto, mae'r Springboks wedi ennill i. A mae'n mynd i fod yn wythnos galed, os na gwn i bai, i baratoi nawr am y prawf dwytha. Ie, y Llewod yn amlwg a'i pen yn ei plu, ond efo fi rwan, mae cyn Captain Cymru, Gwyn Jones, oedd yn y pwynt sylwebu. Gwyn, am ffordd greulon, nid yn unig i golli gêm, ond i golli gyfres. Wel, ond oedd dyma beth oedd bwriad y daith, wrth gwrs, o draw ennill y gyfres. Wedi colli'r un gyntaf, perfformiad siomedig, wedi colli'r ail, perfformiad greinus mewn y cyfnodau. Ond eto, siom yw bod nhw wedi colli'r gêm. A dyna hi, mae'r gyfres wedi diflannu. Mae'r daith felly yn fethiant, dim dwywaith am hynny. And all neb am eiliad am roddiad y tîm. Ac yn yr hanner cyntaf, Llewod oedd y tîm gorau. Yn enwedig y sgrym, dyna beth oedd wedi newid, y traws newid perfformiad y Llewod. Fe welon ni wythnos diwetha, Mitawer Ira yn chwalu Vickery. Ond dyma ni, yn seicolegol mor bwysig, oedd hwn Adam Jones, Matthew Rhys a Gethin Jenkins yn wthio'r Springboks tua nôl. Yn seicolegol oedd hwnna'n rhoi. Llewod ar y trod flaen, o'ch chi'n gweld y hyder yn chwyddo, ac fe wario nhw mor dda yn creu cais gwych gan canu ar ôl i Stephen Jones i roi'r dwylo pert i fewn. Ac oedd y Llewod am yr hanner cyntaf yn hyfryd o dda. O rwy'n disgwyl i'r Springboks ddod yn ôl yn yr ail hanner. Y Llewod yn llwyddo i wrth sefyll y pwys yna i'r radda, ond yr ergyd farwol oedd cais Jack Fourie. Jack Fourie, fe ddath ymlaen. Tair newid yn yr ail hanner, Heinrich Brousseau yn dod ymlaen, Jack Fourie yn dod ymlaen, a Mornay Stern, a trio nhw yn holl bwysig. Dyma ni, mae'n redeg trwy o garaf yna i'n eilydd i'r Llewod. Nath eilyddio'r y Llewod, ddim hanner cystel ac eilydd, y sawl eilydd a ddath mlaen i'r Springboks. Dyma ni'r enghraifft, mae rhaid arafu'r gŵr fan hyn, a mewn troediodd y dygen a gyd oedd eisiau, a fe nath Jack Fourie yn wirthiol i groesi fyna, i fynd ar Springboks ar y blaen am y tro cynta. A beth ydych chi'n credu, Gwyn, oedd yn mynd trwy meddwl Ronan O'Gara reit ar y diwedd un? Wel, dwi'n credu taw athroniaeth Gatland a'r tîm y ffordd i wastod bod i cadw'r bel yn fyw i beidio gigon farw. I ni nawr at 30 eiliad ola'r gêm, mae'n anodd canu dygau. Pawb yn disgwyl, fes roi e bant, mae'r gêm yn gyfartal. Fe gododd e gic uchel, nid hyn oed gic hir lawr y ca ar dacl uchel, y sialens uchel fyna. Anna chi eiliad am crwt ifanc, Mornay Stern, mas y ware o flaen i dorf cartrefol, a gic i ennill y gyfres dros i wlad. Eiliad gwych iddo fe, yn amlwg gorfoledd i'r Springboks, torri calon i ni gefnogwyr y Llewod. Ond nhw oedd y tîm gorau yn y ddwy brawf, mae rhaid i ni gyfaddau, a nhw oedd yn edrych y bwy tebygol o ennill wrth i'r gêm mynd yn ei flaen.